Non la BJP atum mass joining aputhak nangli kopilo kejongdunji, laso aputhak nangli than-ik tha. To kardom, aphrangsi neli do-an a-Karbi aphan lapen APHLC klemrappet atum aphan sitame pachiniji ke lalo. Pini Team Karbi Anglong atum mass joining kedeng pu aret abang ke lake kopi ajoine si mass joining kedeng ma pute lake ahokpet abang ke alanglitum anghoi kecheraiji aphan. Alanglitum BJP atum abang ke alangtum chechinilo non je Karbi arat atum, ongdung a-Karbi arat atum abang ke nit alangtum a-party aphan kekroi avelo pu abang ke chinilo. Je ilitum theklong hala Assam along a-meeting sitame Himanta Biswa Sarma meeting monit dopik dopik pusi nangli nangtum matha tahai. Sitame ahokpet abang ke Himanta Biswa Sarma meeting ke monit ave. Sitame Anganwadi atum aphan pangrum retpo. Alanglitum abang ke hala meeting kedun nangji ke aron mata ave, on mata ave. Sitame alanglitum abang ke la kormochari atum, la government sakori keklem atum aphansi penang an ICDS worker atum aphan pen danglok sitame la government sakori keklem atum aphansi alangtum abang ke meeting padundun pusi social media chatai along ta klanglo. Alanglitum aphan uniform pachiplok lap titi pulo. Thik son thaksi ilitum Karbi Anglong along ta mass joining kedeng-olo. Sitame mass joining kedeng atum abang ke kopilo pute hala BJP hiam si alangtum ke muffler charvak bom. Lake Karbi Anglong arat aphan kepamanghu. Lasi isi constituency pen isi constituency along ponpo, isi constituency along pen hadak ponpo. Lasi hala inglong atok ano kedo atum abang ke ilitum along ke amat nangcheklangkledet apot pamanghu pon mesen. BJP amonit sitame lake APHLC pupo, lake Congress pupo. Alanglitum abang ke muffler vak ponpo, phutup ko ponpo. Lasi Karbi Anglong arat aphan pamanghu. Sitame la abang ke Karbi Anglong arat ta non abang ke atok ano kedo atum ta manghu-e. Athema non adin ke social media adin apotsi alanglitum aphan Karbi Anglong arat aphan atok ano atum aphan kepamanghuji kalilo. Non abang ke atok ano amonit atum kedo atum, ha inglong arlo kedo amonit atum si non abang ke Team Karbi Anglong atum aphan pamanghu ronglo. Alanglitum chemathalo je netum alongsi mass joining nangkedunlo pu. Sitame alanglitum abang along abang ke dunpo, pine poisa 100 bak longji, 200 bak lason piji pu amatsi abang ke kedun cho. Ahokpet pen ke alanglitum kedunde. Pen ongdung atum abang ke BJP atumsi kedun. Lapen inut banghini atum, nelitum dunde pu pupe. Inut banghini APHLC pu nangchekrongdun atum kedun atum ke lalo. Arnisi nini APHLC meeting along cheklangdunpo. Social media along hala photo station along apa achehra chepaklangdunpo APHLC atum a-meeting along. Anke neta APHLC amonit pupo. Sitame ahokpet abang ke committee along a-member ta ave atum. Lasi non kedamtang ta ilitum theklonglo, Duar Bagori lo. Richard Tokbi atum kan setsetlo je BJP hai pu. Kedamtang MP election ho. Tangte a-result abang koson non te nangparlin phi. Lasi non dak Duar Bagori along chot kali. Ongdung a-constituency along BJP atum kerem par ipratji. Alanglitum kechematha abang ke lalo, netum ke mass joining kedenglo, la-an la-an amonit longlo pusi rat aphan pamanghupo. Sitame rat atum nanglitum Team Karbi Anglong aphan ta pamanghubom lake. Lasi dak Duar Bagori along abang ke jonghe nangklem sitame APHLC atum ke aning apok ta haidukde. Lapen nanglitum a-mass joining dengpiklo, pen nanglitum tangka amat ta khorotpiklo, pen ok an ta nanglitum pachosoplo meme. Sitame ahokpet abang ke nelitum APHLC along keklem a-mastermind atum, a-leader atum aphan ke nanglitum ke inut ta Duar Bagori pen pon longlelang. Nanglitum matha no huda. Haladak lam nangniningjedun koson ma nanglitum chelangtha. Nanglitum along mass joining nangkedun atum aphan an lam paningjetha. Alam experience hudak, alam keningje pen ta nangtum chiniji. Je APHLC keklem amonit kalima kalang ma. Lasi nanglitum jonghe mass joining dengnon. Sitame APHLC abang nangbatbomlo, nangbatbompo. Lapen nanglitum ahut ta konbompo. Nanglitum mass joining jonghe jonghe le pandal pathe sitame, nanglitum jonghe jonghe le hirjipi sitame, APHLC pen ke nanglitum BJP aphan vote nangkejokdunji, nangkepamanghudun, nangmanghudunji, ba nanglitum alam ta nangkekroidunji pu abang ke chojeng ba jor ta matha pon, mathari, ningthiri. Lapen dak Duarbagori along a BJP abang ke arlo arlo abang ke APHLC alongsi nangmardunthu-bomlo. La abang ke nanglitum chechinine-detlo. Lasi nanglitum lahai tangka kepada kepadam tam abang ke nanglitum ingtonkok si keme pusi nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen ke Karbi Anglong arat aphan pachinilo, kardom.